Selamat pagi. Perkenalkan, nama saya Khairul Amri Putra, siswa Prajabatan Angkatan 73. Proyeksi jabatan saya Junior Engineer Pemeliharaan Alat Bantu Mesin. Untuk saat ini status untuk mesin Mitsubishi yaitu perawatan P2, di mana berdasarkan catatan dari operator tadi malam mengalami trouble ya, sehingga sekalian saja kita lakukan perawatan untuk P2. Oke, jadi untuk WO-nya atau work order-nya ini tolong dipelajari terus dilaksanakan ya. Siap? Oke. Terima kasih. Boleh. Semangat pagi. Pagi. Oke, terima kasih untuk kesempatannya. Jadi pagi hari ini kita sebelum melaksanakan pekerjaan kita awali dengan briefing ya, di mana hari ini kita akan melaksanakan pemeliharaan preventif P2 pada mesin Mitsubishi unit 10, di mana pekerjaannya itu yaitu membersihkan filter mesin, terus peralatan bantu, terus mengganti filter rakor, tapi diperiksa dulu ya kondisinya. Terus membersihkan juga filter udara, filter HSD dan minyak pelumas, serta memeriksa dan menambah air baterai jika kondisi baterai pada level minimum seperti itu. Dan yang perlu diperhatikan untuk peralatan K3 harus digunakan helm ya, karena kan kondisi mesin kita sempit, takutnya ada benturan pada kepala. Terus gunakan juga earmuff sama sarung tangan dan masker seperti itu. Kira-kira ada yang ingin ditanyakan? Cukup jelas ya. Jadi untuk prosedur kerjanya kan teman-teman sudah biasa melaksanakan. Ya, saya cuma mengingatkan, bekerja utamakan keselamatan, terus jaga kekompakan, dan upayakan pekerjaan bisa selesai tepat waktu seperti yang sudah direncanakan ya. Oke, mungkin itu saja untuk briefing pada pagi hari ini. Semoga pekerjaannya bisa berjalan dengan lancar dan semua petugas kita bisa dengan selamat dalam melaksanakan pekerjaan. Sebelum melaksanakan pekerjaan, mungkin kita awali dulu dengan berdoa biar pekerjaan kita bisa berjalan dengan lancar dan selalu diberi kemudahan dalam melaksanakan pekerjaan. Berdoa dimulai. Oke, berdoa selesai. Untuk briefing pagi hari ini mungkin demikian. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.